Voilà, hei sinn ech nees an dës Kéier mam, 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 probéieren ech mol eppes Neits. Dat ass alles guer net esou einfach. Ass den Toun do? Da muss ech vläicht och mol hei op d'Internetsäit goen. Wou ass déi dann erëm? YouTube. Ah, dat ass esou vill fir e Live-Chat ze preparéieren. Ma hei sinn ech awer super. Ah, maan ech den Toun erëm wech. An dann setzen ech den Link. Gudden Owend, Monsieur. Dee setzen ech dann op Facebook. Voilà. Kënnen d'Leit dat kucken. Live Chat Nummer 3 Lëtzebuergesch Cours an dann Post jo an da setzen ech en da kënns de derbäi jo da setzen ech en och nach bei Twitter. Schon dobäi sinn. Anna no ass do, moien, d'Batol ass do, salut. Merci datt der matmaat. Muss ee sech jo iergendswéi beschäftegen an dëse komeschen Deeg. Also, Twitter, also dat ass Live-Chat, äh, Lëtzebuergesch Cours, Live-Chat Nummer 3. Äh, dat ass meng Tochters PC. Laila, moien. An dat maachen ech dann op rtl. So. Hunn ech eppes vergiess? Ass och egal. Ech hu bestëmmt erëm eppes vergiess. Ech vergiessen andauernd eppes. Et ass ze vill. Allez, Tweet. Sou. Oh, schonn 9 Leit do. Den Emmanuel ass erëm do. Moien Emmanuel. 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 Moien alleguerten. Salva ass do. Da fänke mer un. D'Eugenia ass do. Moien Eugenia. Merci fir d'Aschalten. Ech probéieren haut eppes Neits. Ech muss oppassen, mir ass opgefall, wann ech meng Hänn oder mäin Aarm op den Dësch leen, dann wackelt d'Kamera. Jo, dat ass elo net High-Tech hei. An de Pascal ass do. Moie Pascal. Wat wollt ech soen? Jo, bei engem Live-Chat kann een um Handy d'Frontkamera ëmstellen op d'Rearkamera. Dat heescht, ech hunn am Fong zwou Kameraen, déi mer zur Verfügung stinn. Beim normale Filme geet dat net, mee bei engem Live-Chat geet dat. An dofir probéieren ech haut mäin Mini-iPad ze filmen. An da kann ech iech Internetsäite weisen an da brauch ech net ëmmer erëm alles an d'Kamera ze halen, well dat ass wierklech egal wat. Mee bon, et ass och fir mech eng nei Technik, ha muss de kucken domadder eens ze ginn. Also ech hat iech jo e Mail gemaach an haut proposéieren ech iech dës Säit, dat ass d'Liewen. An dat ass och aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Salut. Ass net méiglech Konferenz ze maachen fir d'nächste Kéier? Gären! Mee weis mir wéi dat geet. Wat wollt ech soen? Jo, ech schalte lo mol op déi aner Kamera. Ech hat Iech dat heiten Dokument geschéckt. Der falsche Link. Ah, wou bass de dann? Misär, Misär. Ah, Media Library, dat ass hei. An dat ass do. Jo. An dësen Exercice hat ech Iech jo per Post geschéckt. Fir déi. Moie Joao. Moie Mimi. Jo mat Skype, ech weess net wéi dat geet mat Skype, sorry. Also den hutt der hei, dat ass dat Dokument mat deem ech haut schaffen. Där kënnt dat dann och téléchargéieren. Woubäi ech weess och net wéi der dat wëllt maachen. Wann der elo hei um Handy kuckt, dann kënnt der jo net gläichzäiteg eppes téléchargéieren an dat Dokument dann erëm kucken. Dofir, ech hoffen dir hutt et eraus geprint. An jo, da kucken ech elo mol ob ech déi aner Kamera, a patsch geet dat erëm aus, ob ech déi aner Kamera aktivéiere kann. Ween ass do? Fanny, moien! Also déi aner Kamera, blëpp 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 blëpp, esou. Ah voilà, a wann ech elo hei ëmdréinen, wat geschitt dann? Näischt. Ah voilà, gesitt der, dat ass dat Dokument, dat mer elo lauschteren. Ech weess net, salut Jérôme. Kritt Dir d'Dokument sou gutt gelies? Jo? Da lauschtere mer dat elo eng Kéier an dono musse mer e klenge Portrait maachen. Also ech probéiere mol, ech man dat mol hei un. Also ech hunn een, zwee, dräi, véier, fënnef Ecranen plus de Computer. Dat ass geckeg. Jo, also dat ass den Numero 107. Kuckt mol, ob der dat alles héiert. Liest a lauschtert den Interview. Gudde Moien, léif Nolauschterer a wëllkomm an eiser Emissioun Dat ass d'Liewen! Haut zum Thema Migratioun. Als Gäscht am Studio begréissen ech haut d'Madame Bolic aus Bosnien, den Här O'Donnell aus Irland an den Här Sampaio aus Brasilien. Gudde Moien. Gudde Moien. Gudde Moien. Madame Bolic, Dir kommt aus Bosnien. Wéi laang lieft Dir schonn zu Lëtzebuerg? Ech wunne schonn zënter 15 Joer mat menger Famill hei. Deemools war Krich a Bosnien a mir sinn iwwer Däitschland op Lëtzebuerg komm. Mat der ganzer Famill? Ech war eleng mat den zwee Kanner, mäi Mann ass méi spéit nokomm. Eist drëtt Kand ass hei zu Lëtzebuerg gebuer. Dat war bestëmmt net einfach. Nee, am Ufank war et ganz schwéier. Här O'Donnell, wéi war dat da bei Iech? Ma ech si virun 20 Joer op Lëtzebuerg komm, fir eng Formatioun ze halen. Ech si Linguist. Mä dunn hunn ech meng Fra kennegeléiert. Mir hunn eng Zäit an Afrika gelieft, mä elo si mer schonn zënter e puer Joer nees zu Lëtzebuerg. An als wat schafft Dir elo hei? Ech ginn Engleschcoursen. Här Sampaio, Dir waart nach ganz jonk, wéi Dir op Lëtzebuerg komm sidd. Jo, ech hat 19 Joer, wéi ech an Europa komm sinn. Ech war fir d'éischt bei menger Famill a Portugal an hunn do meng Fra kennegeléiert. Mee Är Fra ass awer net Portugisin? Nee, si ass Lëtzebuergerin a war just a Portugal an der Vakanz. No enger Zäit hu mir decidéiert, zesummen zu Lëtzebuerg ze liewen. Dat ass elo schonn 10 Joer hier. Komme mer zum Thema Sprooch. Dir schwätzt allen 3 super Lëtzebuergesch. Wou hutt Dir dat esou gutt geléiert? Ech schwätze gutt Däitsch a sinn direkt an e Sproochecours gaangen. Franséisch kann ech net esou gutt, mee do hëllefe meng Kanner mir. Meng Fra ass Lëtzebuergerin an hir Eltere schwätzen net gutt Englesch. Fir mech war d'Sprooch léieren eng Mussesaach, och fir mech hei ze integréieren a fir meng Kanner ze verstoen. An dir? Ech hu Lëtzebuergesch an Owescoursen a mat der Famill vu menger Fra geléiert. Et war net liicht, mee ech war a sinn immens motivéiert. An dir braucht och Lëtzebuergesch fir är Zukunftspläng? Firwat? Dat héiere mer no e puer Täkt Musek. Da geet et weider an eiser Emissioun Dat ass d'Liewen, haut zum Thema Migratioun. Lau. Voilà. Ech hoffen et huet geklappt. Ja Jérôme. Si hunn all en exzellenten Accent. Gudde Witz. Jo, also wéi gesot, dat ass, Merci Eugenia, den Text, deen ech dann esou gescrollt hunn an där huet dann gläichzäiteg héieren. Ech probéieren dat an Zukunft méi dacks ze maachen an vläicht nach ze perfektionéieren. Ech muss oppassen, dass ech den Dësch net upaken, soss wackelt d'Kamera erëm. Dat ass ganz schwéier. Jo, war e schwéieren Text, dat ass net esou einfach. A wat een elo, Moien Saleh, Moien, begréissen, Moie Joao, jo, wat een elo kéint maachen, Do ass nach ee Moien an C, ass dat Zezek? Gabriel, oh lo kommen se, 23 schonn. Wéi huet de Maxime gëschter gesot, du hues méi Schüler op Youtube wéi an der Klass. Jo, dat ass wouer. Wat elo Vill, vill, jo. Jo, kréien ech hei elo nach e Message. Wou sinn ech do? Oh, da gëss de jo geckeg. Moie Mohamed. Haut vill Schüler, jo, excellent. Wat ech elo wollt maachen, dat ass, Der musst e Portrait vun deene Leit maachen, mee dat kënnt der jo och doheem probéieren an dofir ass den Text e bëssen ze schwéier. Mee mär kënnen eis vläicht awer den Text eng Kéier kuerz ukucken, net ganz, dat muss jo net sinn, mee dass der mer am Chat schreift, wann der e Passé composé entdeckt, d'Hëllefsverb Plus de Participe passé, passé composé, de past tense. Hein? Probéiere mer mol eng Kéier. Also ech schalten ëm op de op den Text. Sou, dat ass den Text. Da fänkt mer eng Kéier vu vir un. Also, wou ass, wou geet dat un? Gudde Moie léif Nolauschterer, wëllkomm an eiser Emissioun Dat ass d'Liewen, haut zum Thema Migratioun. Als Gäscht am Studio begréissen ech haut d'Madame Bolic aus Bosnien, Här O'Donnell aus Irland an den Här Sampaio aus Brasilien. Jo, begréissen, dat heescht saluer, to welcome. An dann, gudde Moie Madame Bolic, Dir kommt aus Bosnien, wéi laang lieft Dir schonn zu Lëtzebuerg? Ass bis elo do eng Vergaangenheet? Huet do een e Passé composé entdeckt? Hey, moien Olga! Jo, a mir sinn iwwer Däitschland op Lëtzebuerg komm. Tiptop. Ass do e Passé composé? Jo, a wou ass dann, gëff mer d'Beispill. Wou ass do e Past Tense? Also bis. Bis hei ass keen. An dann kënnt deemools war Krich, war Krich, dat ass kee Passé composé, hein, dat ass en Imparfait. A mir sinn iwwer Däitschland, do, mir sinn iwwer Däitschland op Lëtzebuerg komm, dat ass e Passé composé. Mir sinn iwwer Däitschland komm, dat ass e Passé composé. Moien Alano, d'Kand ass zu Lëtzebuerg gebuer, Félicitations. Ah, wou, wou war dat? Ah, dat, jo, dee, dee kënnt méi spéit, Dir hutt den éischte verpasst, jo. Mir sinn iwwer Däitschland op Lëtzebuerg komm. Firwat ass dat d'Hëllefsverb sinn? Firwat ass et net hunn? Mir sinn iwwer Däitschland op Lëtzebuerg komm. Firwat sinn? De Pascal, richteg, Beweegung, richteg, nee net Pluriel, an d'Eugenia och, richteg, Beweegung, Mouvement. An dann mat der ganzer Famill, ech war eleng mat den zwee Kanner, mäi Mann ass méi spéit nokomm, do ass nach een, ass nokomm. Dat ass nach een. Dat ass och d'Hëllefsverb sinn an d'Verb nokommen. They joined us later. They came later. Ass och eng Beweegung. An dann eist drëtt Kand ass hei zu Lëtzebuerg gebuer. Ass gebuer. She was born here. Elle est venue au monde ici. Jo, maache mer weider. Dat war bestëmmt net einfach. Nee, am Ufank war et ganz schwéier. Här O'Donnell, wéi war dat bei Iech? Ma ech si virun 20 Joer op Lëtzebuerg komm. Moie Gisèle. Ech si komm. Dat ass och erëm een. Ech si Linguist. Mee dunn hunn ech meng Fra kennegeléiert. Hunn kennegeléiert. I met my wife, j'ai fait connaissance avec ma femme. An dann, mir hu gelieft, war richteg, mee elo si mer schonn zënter e puer Joer nees Kennt der nees, à nouveau, again, nees zu Lëtzebuerg? An als wat schafft Dir elo hei? Ech ginn Engleschcoursen, je donne. Här Sampaio, Dir waart nach ganz jonk, wéi Dir op Lëtzebuerg komm sidd. Do ass erëm een, wéi Dir komm sidd, dat ass d'Verb kommen. Jo, ech hat 19 Joer, wéi ech an Europa komm sinn. Ech war fir d'éischt bei menger Famill A Portugal an hunn do meng Fra kennegeléiert. Oh hei, do ass kennegeléiert an zwee Wierder. Mee är Fra ass awer net Portugisin, nee, si ass Lëtzebuergerin. An do hu mer nach een. Sidd komm, richteg, hunn decidéiert. An dat ass d'Verb decidéieren. Do zesummen zu Lëtzebuerg ze liewen, dat ass elo schonn 10 Joer hier. Komme mer zum Thema Sprooch. Dir schwätzt allen 3 super Lëtzebuergesch. Wou hutt Dir dat esou gutt geléiert? Hutt geléiert, dat ass dann och erëm e Passé composé. An do ass erëm een. Si gaangen, jo, merci Anano, si gaangen, dat stëmmt. A wat schreift en do no? Ech muss hei scrollen, jo. Do fält mer lo näischt méi op, bis op an dir. Ech hu Lëtzebuergesch an Owescoursen a mat der Famill vu menger Fra geléiert. Also erëm hu geléiert. Ass dono, kënnt do nach eppes? Et war net liicht. An du hu mer erëm dat Wuert Zukunftspläng. Zukunftspläng, jo. Do hat ech d'lescht Kéier am éischten Videochat e flappege Feeler gemaach. Zukunftspläng, wat ass dat? Weess een dat? Nee. Future plans, richteg. Fir d'Zukunft ze plangen, jo. Mee dat ass e schéine Plang, dat ass männlech. A Pläng, dat ass Pluriel. Dat sinn also Plans pour le, pour le futur, jo, Plans for the future. Voilà, ech schalten dann mol erëm zeréck, kucke wat, ob der mech nach erëmerkennt. Voilà, ech sinn nach ëmmer do. Klappt jo awer, also dat ass zwar komplizéiert, muss ech zouginn, an ech ginn elo och emol nach eppes aneschters lueden, wat ech Iech onbedéngt wollt weisen. Elo gesinn ech dat natierlech esou hei net do. Voilà, ech hunn Iech dee Link och geschéckt, an zwar ass dat dëse Link am Quizlet. Well et ass esou, de Learning Apps funktionéiert einfach net. Et sinn ze vill Leit, zegdausende Leit, déi permanent do pro Minutt Exercicer maachen, net nëmme meng, sou fir Englesch ze léieren an Franséisch an all Méigleches an och Schoulkanner, Erwuessener, jiddereen ass lo am E-Learning am Gaang a leider brécht déi Säit permanent zesummen an ech hunn no anere Säite gesicht an eng déi zimmlech effikass ass an déi momentan nach funktionéiert, déi heescht Quizlet an ech weisen iech, do ass een Exercice fir Verben ze trainéieren. Problem ass och den Edmodo. Edmodo brécht och zesummen. Also wat soll ech soen? Wat nach funktionéiert ass de Youtube. Google, bei mär geet en nach, awer Google Mail, do hat ech scho Problemer. Also soulaang wéi mer Stroum hunn an Internet an wäisse Coca-Cola, ech hunn net méi vill Coca-Cola, Misär wat ass geschitt? Loosse mer eis net beschwéieren, he? Mee rise Merci dass der all komm sidd. Also ech weisen iech elo deen Exercice Quizlet. Wann der, ech weisen iech, also ech hatten dann erëm ëm, sou, dat ass elo Quizlet an am Quizlet do hutt der eng Funktioun hei uewen, do steet Search a wann der do Oh, Differenzen an Ähnlechkeete mam Däitsche fannen, Ricardo, jo, naja, dat ass A22, ja, dat ass elo net Linguistikstudium, mee eng gutt Iddi, vläicht eng aner Kéier. Op alle Fall interessant Thema. Jo, also wann der op Quizlet gitt an der tippt do am Search Lëtzebuergesch an, dann fannt der honnerte vun Exercicer. Ech, also ech hunn déi net, ech hunn iwwerhaapt kee gemaach. Ech kenne Quizlet, ech fannen dat och tiptop, mee ech hu léiwer mat Learning Apps geschafft, mee Learning Apps brécht ebe lo zesummen. An do hutt der esou e Spill, do gesitt der hei ass Play, Play, wann ech elo do drop drécken, da geet et lass. An du dat Verb ech bréngen, j'apporte, I bring, pardon, an da musst der de Passé composé roden, you have to guess the past tense. Sou, ech drécke mol op Play, wat da geschitt. Ech hoffen et geet. Sou, ech hu lo Play gedréckt. An da bréngt heen ech hu bruecht. Voilà. An dann déi nächst Kaart, ech däerf. An dann ass et ech hunn däerfen. I was allowed. Ech denken, I think. Ech hu geduecht, I was thinking. Ech falen, ech si gefall, Je suis tombé, I fell. Ech fänken, ech hu gefaangen, I catch. Ech fannen, I, I find. Ech hu fonnt, I have found, j'ai trouvé. Ech fléien, voler. Ech si geflunn. Fueren, ech si gefuer. Ech gesinn. Ech hu gesinn, j'ai vu. Ech gewannen, je gagne. Ech hu gewonnen, j'ai gagné. Ech ginn ass d'Verb goen. Ech si gaangen, I went. An esou weider. Da kann een dat och stoppen. Jo, ech hunn Iech jo de Link geschéckt. Hei, wann ech gleeft, Quizlet. Quizlet.com kënnt der selwer testen. Et sinn och Exercicer do mat Audiodatei. Da kënnt der déi och lauschteren. Ass egal. Also Quizlet.com, dir hutt et jo elo gesinn, dat war elo live. Quizlet, dat funktionéiert nach. Voilà. Dann froen ech Iech elo, ech froen Iech och herno nach eng Kéier, mat der Auerzäit, Ass 8 Auer ok? Well ech wollt All Dag eng Sendung maachen um 8 Auer. Vläicht elo net ëmmer iwwer Lëtzebuergesch, he. Also haut, also vu Méindes bis Donneschdes halen ech d'Niveaue bäi. Also Méindes an Donneschdes ass A22 an Dënschdes a Mëttwochs ass A12 an A21 a moar Freides, Freides moar den Owend um 8 Auer, also muer um 8 Auer, da maachen ech B2. Da maachen ech, da maachen ech B2. B2, ech hoffen, datt de Liam kënnt an de Stefan an d'Alba, dann hu mer Action. Du gins midd bal. Wat heescht, wat wëll dat heesche, Pascal? Du gëss midd geschwënn. Du gëss geschwë midd. Jo, mee wat soll ech soen, hein? Du däerfs net virun d'Dier. Akafe just nach. A wann s de deenen anere wëlls hëllefen, da bleif doheem. So if you want to help the others, stay at home. Si tu veux aider les autres, reste à la maison. An hei ass jo eng Méiglechkeet fir mat Äech a Kontakt ze bleiwen. A wann och kee kënnt, et ass net, et ass keng Katastroph, hein. De Clip gëtt och herno op Youtube gesat, da maan ech eben einfach de Clip esou alleng. Mee et ass natierlech méi flott wann där do sidd an dir stellt mer Froen. Där kënnt de Clip herno och nach eng Kéier kucken an normalerweis ass dann uewe riets ass dann och den Chat nach eng Kéier. Ech kann Iech dat eng aner Kéier weisen, wéi een dat astellt, da kann een nach eng Kéier alles genee noliesen. Bon, dann hu mer elo. Dës Säit gemaach. Aus dem Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch A2. An ech hu mer iwwerluet, kann ee keen anert Spill probéieren, méi interaktiv? A mir hu jo ëmmer an der Klass de Memory gespillt. Ech maache lo eng Zort Memory. An zwar, ech weisen Iech e Verb an dann hätt ech gär, dass Der mer e Saz dohinner schreift mat deem Verb an der Vergaangenheet. Also hei ass e Beispill, Opmaachen, Gëschter hunn ech eng Fläsch Cola opgemaach. Ok? Hier j'ai ouvert une bouteille de Coca. Yesterday I opened a bottle of Coke. A lo hunn ech hei kleng Käertecher mat Verben an da schreift Der mer, tippt Der e Saz an, e klenge Saz, he? An der Vergaangenheet, an der Vergaangenheet, jo. Also hei ass Nummer eent, schaffen. Da wëll ech Sätz liesen. Also, ech hunn gester geschafft. Ech hu gëschter geschafft. Jo. Haut, ech hu geschafft. Gëschter hunn ech geschafft. Deen ass richteg. Nee, ech hu gëschter geschafft. Deen ass och richteg. Jo. Also, haut hunn ech geschafft. Sou ass et richteg. Denkt un d'Inversioun. Denkt un d'Inversioun. Schonn 30 Leit, déi dat hei kucken. Super. Dann, nächst Verb. Ech maachen et spannend. Ëppla. Liesen. Jo. Ech hu gëschter am Gaart geschafft. Super Fanny. Fréier hunn ech Bicher gelies. Haut hunn ech gelies. Haut hunn ech net gelies. Gëschter hunn ech Bicher gelies. Bicher. Ech hu kee Buch gelies. Ech hu kee Buch. Au, ech kann och bold maachen, dat wousst ech net. Komm ech elo mol hei eraus? Ah jo, effektiv. Ah nee, do, da schreift e guer näischt. Da muss ech oppassen. Ech hu kee Buch gelies. Sou. Ah, ech entdecken dat och elo eréischt. Kee Bock. Nee, Bock ass eppes aneschtes. Ech hu kee Bock, dat heescht, I don't want to do that. J'aime pas faire ça. Ech hu gëschter gelies. Perfekt. Et muss, dat ass awer ëmmer gutt mat engem Beispill. Ech hu gëschter e Buch gelies oder ech hunn eng Zeitung gelies oder ech hunn en Internetartikel gelies. Maja, dat funktionéiert jo. Bon, allez, ech weisen iech nach ee lescht Verb. Mmh. Ganz onregelméisseg, hein? Pluriel ass de Pluriel, de Pluriel vu Buch ass Bicher. Voilà. D'Verb schwätzen. Jo, wee mécht mer e Beispill mat schwätzen? Inessa, Ech schwätzen mat Kanner. Jo, mee an der Vergaangenheet. Gëschter. Ech hunn haut mam Noper geschwat. Super! Nee, ech hunn haut mam Noper geschwätzt. Nee, ech hunn haut mam Noper geschwat. Ech hu gëschter mat meng Fra geschwat. Ech hu gëschter mat mäin Patron geschwat. Also gëschter hunn ech mat Kanner geschwat. Dir musst oppassen, mat ass plus Dativ. Ech hätt Englesch schwätze mat mam Donald. Also ech hu mat menger Fra geschwat oder ech hu mat mengem Noper geschwat. Voilà. Do musst der oppassen. Ok, elo sinn ech scho bal 35 Minutten hei online mat Äech, also d'Zäit verflitt, fir mech op alle Fall. An ech hunn nach en lescht Spill, wat ech preparéiert hu fir Iech. Dat huet elo näischt direkt mat, ah, de Massimo huet op Facebook eppes geschriwwen. Merci Massimo. Jo, also dat lescht Spill fir haut, also wéi geet dat scho méi? Dat lescht Spill fir haut. Dat ass ee vu menge Liblingsspiller. Dat heescht Promi-Quiz. A Promi op Lëtzebuergesch, dat ass een, deen e Star ass. E Promi ass eng bekannt Persoun, une vedette, e celebrity. An ech hunn elo hei d'Foto vun enger Persoun an dir musst elo wannechglift roden, ween déi Persoun ass. 31 Leit kucken, ech weess elo net wéivill der am Chat sinn, mee probéiert erauszefannen, ween ass déi Persoun. Stellt mer Froen. Ass hien echt Minister? Nee, hien ass net Minister. Nee, et ass definitiv net den Här Bettel. Bah, hei ass, wat fir en Niveau? Hei ass elo A22, mee dat ass elo d'Schlusspill. Ass et eng Fra? Ass et eng Fra? Nee. Nee, et ass e Mann. Ass hie Lëtzebuergesch? Nee, hien ass net Lëtzebuerger. Wat fir eng Nationalitéit huet dës Persoun? Hien ass Amerikaner. Ah, eent, eent. Jo, et ass net esou einfach, dat richteg ze spillen. A wéi al ass d'Persoun? An déi 60. Si huet an déi an déi 60 Joer. Ass hien e Politiker? Nee. Wéi al ass hien? Ass hien, nee et ass net den Donald Trump, hien ass net Sauspiller. Et ass Schausch, ech ka geschwë selwer kee Lëtzebuergesch méi, et ass Schauspiller, net Sauspiller. Ech weess, ech maan net de Geck mat iech, mee et ass einfach witzeg heiansdo. Jo, merci. Ass et den Donald Trump? Nee, et ass kee Problem, Anano, kee Problem. Merci. Et ass net den Donald Trump. Et ass kee Sportler an hien ass hien ass Schauspiller. Hien ass Schauspiller. Hie schaffen zu Lëtzebuerg? Nee, hie schafft net zu Lëtzebuerg. Hie schafft. Net zu Lëtzebuerg. Jo, nach een eng Fro, eng fannt der net? Also Amerikaner, Schauspiller, Mëtt 60, jo Olga, hien ass Acteur, hien ass Schauspiller, hie lieft nach, hie lieft nach, oh ech kann och net méi tippen, hie lieft nach, jo, ech sinn duuschtereg, ech maachen eng Fläsch op. Ech maachen eng Fläsch zou. Ech hunn d'Fläsch zou gemaach. Ech hunn eppes gedronk. Voilà. D'Fläsch ass eidel. Nee, se ass net eidel. Si ass nach zimlech voll. Jo, ech sot jo, hien huet zirka. Zirka 65 Joer. Dass, nee, hie war lo net an der Zeitung mat zwee Ieselen. Moie Fabiola! Voilà, Salva, richteg. Wat fir e Film spillt hien? De Bill Gates, e Schauspiller, e Schauspiller, un acteur. Wat fir e Film? Do, d'Fro ass esou, A wat fir engem Film huet hie matgespillt? Verkeeft Dir Café? Nee, et ass net de Sylvester Stallone. A wat fir engem Film huet hie matgespillt? Dat ass jo och erëm e Passé composé, eng Vergaangenheet. Hien huet an e ganz. Hien huet an enger ganzer Rei Filmer matgespillt, vill Filmer, mee et ass net de Clooney. Woah, d'Jana! De Bruce Willis! Hei ass e, kuck! Richteg! Jana huet gewonnen! A wat fir e Film ass dat do? Wat fir e Film ass dat? Weess een dat? Wat fir e Film? Jo, d'Jana kritt eng eng Fläsch Schampes! Super! Pief de Cristal, Piège de cristal, Pief de Cristal, Mir sinn ze vill. Die Hard, Die Hard 1, Die Hard 2, Die Hard 3, jo. An ech hunn un de Bruce Willis geduet haut, well hie war jo ëmmer an onméigleche Situatiounen, Fifth Element, jo. An hien huet et awer gepackt do erauszekommen an ech hoffen datt mir och aus dëser Situatioun erauskommen. Ech kann net kloen, mee et ass net einfach an et gëtt ëmmer méi schlëmm, well ëmmer nëmmen doheem ze sinn, dat ass net esou flott, muss ech schonn zouginn. Mee bon, Dir sidd do, dat gëtt mer Courage an ech hoffen, dass ech Iech och e bësselche kann hëllefen, fir net alles ze vergiessen mam Lëtzebuergeschen. Wann Der eng Iddi hutt fir aner Spiller, där kënnt mer och ëmmer e Mail man. Ech sinn och op Facebook, ech schécken Iech de Link, dat ass mäi Facebook-Account, facebook.com slash lulling. Wann der kee Mail méi wëllt vu mer kréien, da sot einfach hei ech wëll lo kee Mail. Wann der wëllt an den Live Chat mat kucke kommen, ass och kee Problem. A wann net, da kommt der net. Dir braucht iech net unzemellen, kascht och näischt. Meng Mail Adress luxdico at gmail dot com. Äerde huet Paus genomm vun eis. Oh schéin. Also. D'Welt huet eng Paus geholl. D'Welt huet eng Paus geholl. Le monde a pris une pause. Vun eis, de nous, jo, dat ass e bësse komesch, dat kann een esou net soen. Mee ech versti wat s de mengs, dat ass e schéint Bild. Voilà, wat wollt ech iech elo nach weisen zum Schluss? Elo. Dir wësst, et gëtt am Internet ganz vill Material fir Lëtzebuergesch ze léieren. An eng Säit, déi ech Iech nëmme ka recommandéieren, ech muss oppassen, wéi ech mäi Gesiit halen, dat ass den, ech schreiwe fir d'éischt, www.lod.lu, da kucke mer hei ënne lénks, voilà, do si mer elo um LOD. A wat eben hei ganz flott ass, dat ass déi Funktioun hei, wéi weisen déi dat elo, hei riets do, den T. Also ech hu lo hei nom Verb molen gesicht, an dann hutt der hei Däitsch, Franséisch, Englesch, Portugisesch. A wann der den T klickt, da kritt der d'Verbtabell. A wann der d'Audio-Ikon dréckt, dann héiert der. Also ech drécke mol den T. Oje, sou. Voilà, dann hutt der déi, déi ganz Tabell. An do hutt der dann och de Passé composé, ech hu gemoolt. Deen ass hei, do, ech hu gemoolt. Dat kënnt der dann ëmmer kucken. Eng aner Internetsäit, jo dat si meng Internetsäiten, bonjour.lu, ech hoffen dass déi elo, brauch e bëssen Zäit fir ze lueden, bonjour.lu. Dat ass eng Säit vu mär, do maan ech Reklamm fir de Videochat an esou weider. An dann déi aner Säit, dat ass Learning Apps. Ech muss do kucken, wat hunn ech do gemaach. Learning Apps, also déi fannt der mat www.exercice.lu. Bon, am Moment schéint se ze goen an do sinn dann Exercicer mat Iwwersetzung, ouni Iwwersetzung. Hei hunn ech, ech hunn och elo eng Rubrik gemaach mat Filmquiz. Filmquiz. Fir de Vokabeltrainer, dann hutt der hei klengen Extrait vun engem bekannte Film an dann ënnendrënner sinn d'Froen. Voilà. Muss der do d'Froen richteg ausfëllen. Klicken ech do drop an da muss der dann, wat fir e Wuert feelt do, dat ass natierlech dann wéi Voilà. Wéi heescht dëse Film? Dëse Film heescht Iron Man 1 an dann 2. Wéini koum dëse Film eraus? Kënnt der iech e bësselche selwer ameséieren. An dann, wann et fäerdeg ass, kuckt der hei ënne riets, da verbessert hien iech et. Gesitt der, elo huet en dann do huet en gring gemaach, dann ass et richteg. An déi rout sinn, déi mussen nach ausgefëllt sinn. Joao, dat ass op www.exercice.lu. Wann d'Säit geet, dat ass eben de Problem. Also ech hunn Iech elo e puer, ëppla, ech hunn Iech elo e puer, alles falsch, ex, ech hunn awer richteg getippt, ech hunn Iech elo e puer Tuyauxe ginn, wou een am Internet kann léieren, also lod.lu, bonjour.lu, exercice.lu, Quizlet, dat hëlleft alles. An ech probéieren och nach méi Informatiounen ze fannen, wéi dat funktionéiert mat Dem Youtube Video Chat. Et wier flott wann ech vläicht mat aneren Enseignanten kéint zesummen hei schwätzen, dass mer zu zwee schwätzen, dass mer e Gespréich hunn an dass där da kënnt Froen dozou stellen, vläicht och mat Schüler. Ech weess net ob et vill Sënn mécht fir elo. Eng Videokonferenz ze maache mat mat 33 Leit, wou jiddweree schwätzt, dat ass, jo, dat ass eppes aneschtes. Wat hëllef méi ass Iech? Gudden Owend. Voilà, ech weess net genee wat s de wollt soen, Pascal, ha? Gott beschützt dech. Gott beschützt Iech, hoffentlech. Ech soen Iech villmools Merci, dass Der erëm ageschalt hutt. Ech probéiere moar, also muer, den 20. Mäerz nees e Videochat ze maachen. Dat ass dann Niveau B2 an. Isaro, Merci fir all, jo gär geschitt, dat ass mäin Job, ha. Niveau B2 an da schwätze mer e bëssen iwwer d'Aktualitéit. Sidd Dir ganz léif, Dir sidd ganz léif, Merci, dat ass léif. Also ech wënschen Äech all Guddes, ha, vill Courage. Kommt heiansdo kucken op Facebook, schéckt mer eng Email, op Youtube, kuckt mäin Channel, Luxdico heescht den Channel, an dann soen ech Äech Au revoir. Au revoir Olga, au revoir Eugenia, au revoir Gisèle. Ja tous les niveaux, non net tous les niveaux, c'est les niveaux de des classes que j'ai à l'INL et à la ville de Luxembourg, donc c'est A1, A2 et B2. Mais vous pouvez tous venir, dat ass kee Problem. Au revoir Jana, an Respekt ha, du hues du hues se fonnt, ass net einfach. Äddi Salé ha. Au revoir Jérôme, bis muar vläicht. Gutt Nuecht Fanny, merci. En décke Merci Jérôme, et war ganz flott Äddi, gär geschitt. Ech weess net wéi laang mer dat elo nach maachen, ha, sou laang wéi ech Stroum hunn, Internet an jo och, ech soen och 20 Auer, ha. Zoom Cloud, Zoom Cloud Meetings, ok, ech kucke mer dat un. Also, Hänn gutt wäschen, d'Gesiit net upaken an doheem bleiwen, he? Au revoir.